على كل مكلف أداء جميع ما أوجبه الله عليه. واجب على المكلف ذكر الأنثى ما أوجبه الله عليه تؤديه، صلاة، صيام، تجب على الفقير وعلى المسكين وعلى الغني، لا فرق في ذلك. أما الزكاة لمن عنده شيء من المال يزكيه، أو زكاة البدن من الفطرة يجب عليك أن تخرجها إذا عندك زائد على قوتك وقوت من تلزمك نفقته يوم العيد وليلته المستقبلة، زائد على هذا واجب عليك. ما هو من النقل، بالنقل من طعام من ثياب، عندك ثوبين تبيع واحد تأخذ زكاة الفطر، ولو زاد ذلك من الذي تعطى من الناس يعطونك زكاة الفطر، فصار عندك زايد، فيجب عليك حينئذ أن تخرج زكاة الفطر. نعم، ويجب أن يؤديه على ما أمره الله به من الإتيان بأركانه وشروطه وتجنب مبطلاته. إذ أنك لو صليت بناقص شرط أو ركن ما صليت، لو زكيت ولم تعطي للمستحقين من فقراء ومساكين ما زكيت، لو صمت ولم تستجمع لك شروط الصيام وأركانه لم تصم، وهكذا. وأما حج بيت الله الحرام فذاك على المستطيع، ولا تكاد اليوم أن تجتمع شروط الوجوب للحج في هذا الزمان، لكن من تكلف تلك المؤونة الكثيرة فلا بأس عليه، لكن من حيث لا تكاد، لما حصل في هذا الزمان من أمور ما أنزل الله بها من سلطان من قوانين حكومات ظالمات. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فصل menjelaskan tentang apa saja yang harus dilakukan bagi seorang mukallaf. Siapa itu mukallaf? Mukallaf itu orang yang baligh dan berakal. Baligh maksudnya sudah mencapai sinul buluh, yang konsekuensinya dari orang ketika sudah baligh ya amal baiknya dicatat, begitu juga amal buruknya. Wajib melakukan hal-hal yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Seperti salat, wajib mengerjakan sholat. Zakat, wajib mengerjakan zakat, baik itu zakat mal atau zakat badan. Zakat mal kalau sudah mencapai nisab dan memenuhi syarat-syaratnya, wajib dikeluarkan zakatnya. Begitu juga zakat fitrah atau yang biasanya zakat badan, nah, wajib mengeluarkannya bagi orang yang mampu, mempunyai apa, makanan, bahan makanan yang cukup untuk hari raya, siang hari raya dan malamnya. Jadi siang hari raya, bukan malam hari rayanya, siang hari raya dan malamnya yang akan datang. Malam tanggal 2-nya. Punya makan bahan makanan yang cukup untuk siang dan malam itu, maka dia sudah kewajiban mengeluarkan zakat fitrah. Jadi zakat fitrah lebih ketat lagi syarat kewajibannya. Mengeluarkan ini semua, sholat, zakat, ini harus sesuai dengan syarat-syarat dan rukun-rukun yang ditentukan oleh syariat. Orang yang sholat kurang rukunnya dan syaratnya, ya sama saja dia tidak sholat. Orang zakat kurang rukun dan syaratnya, ya sama dengan dia tidak zakat. Begitu juga orang puasa kurang rukun dan syaratnya, ya berarti dia sama dengan tidak puasa. Adapun haji, kata beliau, saat ini hampir susah sekali untuk tercapai syarat-syarat orang wajib haji. Kenapa? Ya karena ada apa? Aturan-aturan pemerintah yang zalim, yang menzalimi, yang tidak berpihak kepada orang-orang yang mau berangkat haji, yang menekan mereka. Adapun orang yang berusaha untuk tetap haji meskipun belum memenuhi syarat, ya tidak masalah, ya tetap dapat pahala. يقول الحي عبد الله حسين في
كتاب السنة والتوفيق، ويجب عليه أمر من رأى تارك لشيء منها أو يأتي بها على غير وجهها واجب. شفت إنسان تارك صلاة وعليك صحيح، أقول خلاص أنا أصلي إيش علي أنا في اللي ما يصلوا؟ لا كيف؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحدهم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. أنا أصلي، أنا ما أفعل هذا الحرام. طيب أنت رأيت واحد ترى يقول يا أخي اتق الله، هذا الفعل الحرام هذا هو السبب في أذيتك في الدنيا وفي الآخرة. تركك الصلاة، تركك الصيام، بيكون سبب في فسادك وفساد أولادك من بعدك. ولو كنت تحب أولادك فتستقيم، لأن الله سبحانه وتعالى يحفظ للمستقيم في دينه، يحفظ له ذلك في أولاده وذريته من بعده. واجب عليه أن تعلمهم وتبدو. أو رأيت من يصلي لكن ينقص ركن أو شرط، كما الكثير الآن يصلي عندما يركع ظهره يبان من خلفه، وكثير يرون ذلك ولا ينبهون له. لو سمحت شوف عورتك تظهر بالصلاة، ما تصح صلاة والعورة مكشوفة. هذا تكون الشفقة على أخوانك المسلمين بنصيحتهم. فلهذا يقول النبي محمد صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. وإن رأيته مرتكبا شيء من المحرمات أو شيء من ترك الواجبات يجب عليك أن تنبهه، بل ويجب عليك قهره على ذلك إن قدر عليه. إن كنت من أهل القوة وأهل السلطة تقهره، صل اترك هذا الحرام إذا كان عندك قدرة وقوة. أنت جعلك رئيس في القرية أو في البلدة أو مدير في المدرسة أو في المعهد، واجب عليك أن تنبه على ذلك أنك عندك القدرة على القهر على ذلك. ما تستطيع تكلم من يستطيع، شوف هذا يعمل كذا، هذا يترك الصلاة، هذا يفعل حرام، هذا يشرب خمر، يشرب مخدرات وغير ذلك، فإن ذلك يجوز. ليه؟ لأنه من باب الغيرة على ارتكاب ما حرم الله من تركه من فعل حرام أو ترك واجب قد نهى عنه الإسلام، فليتنبه لذلك. نعم، وإلا ما قدر على شيء، لأنه ما عنده قدرة، فيجب عليه الإنكار. لا ممكن القهر هذا عنده قوة قوة، أو باللسان: يا أخي هذا ممكن، انتبه لنفسك، هذا يمكن يستطيع أي أحد إلا إذا خاف على نفسه أو ماله أو عرضه. بلسانه ما قدر، قال حتى لو تكلمت يمكن أؤذى في نفسي أو أهلي أو مالي أو عرضي. نقول إذا لا أقل من الإنكار بالقلب، وإلا فيجب عليه الإنكار بقلبه إن عجز عن الإنكار بالفعل والأمر، وذلك أضعف الإيمان الإنكار بالقلب. أي أقل ما يلزم الإنسان عند العجز الإنكار بالقلب. يقول واجب هذا على كل إنسان، واجب إذا رأى منكر إذا استطاع في لسانه يقول: اللهم إن هذا منكرا فأزله. أنا بأكلمه، ما عندي القدرة على قهره، بأكلمه، بيسبنا وبيشتمنا، ربما آذانا، اللهم إن هذا منكرا باللسان بوجهه. فإن خفت على نفسك فتقول ذلك في قلبك، فتقول: اللهم إن هذا منكرا فأزله. وذلك أضعف الإيمان، كما قال عليه الصلاة والسلام: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، ومن لم يستطع فبلسانه، ومن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. سيدنا الحبيب Abdullah bin Husain bin Tahir dalam pasal ini beliau menjelaskan wajib wajibu alaihi amru man ra'ahu tarika syai'in minha
aw ya'ti biha ala ghairi wajhiha. Wajib bagi setiap orang yang melihat orang lain meninggalkan kewajiban, meninggalkan hal-hal yang diwajibkan oleh Allah. Apa? Wajib untuk memerintahkan. Jadi wajib bagi kita untuk menegur orang yang meninggalkan hal-hal yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada orang tidak sholat, harus kita ingatkan, harus kita nasihati, wajib hukumnya. La yu'minu ahadukum, hadisnya Nabi Muhammad SAW, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Tidaklah sempurna iman kalian sampai kalian suka untuk kebaikan saudara kalian sebagaimana kalian suka untuk kebaikan diri sendiri. Sebagaimana kita ingin baik, kita juga ingin kebaikan tersebut untuk orang lain. Ini sempurnanya, sempurnanya iman. Kita melihat orang enggak sholat, kita melihat orang enggak puasa, dinasihati, ini enggak baik, takwalah kepada Allah, ini perbuatan haram, jangan di apa, jangan dilakukan. Apakah kamu enggak khawatir anak-anakmu nanti akan terjerumus dalam kelakuan yang enggak benar? Kamu sekarang tinggal sholat, kamu enggak khawatir anak-anakmu nanti tinggal sholat? Kamu sekarang enggak puasa, apa enggak khawatir nanti anak-anakmu tinggal puasa? Dan ingat, sebagaimana kamu, kalau sama kamu menjaga kewajiban Allah, melakukan sholat, melakukan zakat, niscaya Allah akan menjaga anak-anak kamu. Seperti ini cara menasihatinya. Dengan cara yang baik, dengan cara yang halus. Atau kita juga wajib menasihati kalau ada orang yang melakukan kewajiban, sholat atau puasa, tapi tidak memenuhi syarat. Contoh yang paling banyak terjadi, orang ketika sholat, ketika ruku, karena dia pakai celana, kaosnya pendek, akhirnya kelihatan auratnya. Harus kita nasihati, harus kita ingatkan. Wajib hukumnya. Bagian dari kasih sayang terhadap sesama, sesama muslim. Kita nasihati, ini afwan, sholat Anda tadi tidak sah. Ini tadi kelihatan auratnya. Mohon diulang lagi. Seperti itu. Jadi harus kita nasihati. Nabi Muhammad SAW bersabda, ad-dinu an-nasiha. Agama itu adalah nasihat. Agama itu adalah ingin kebaikan untuk orang lain. Bahkan wajib memaksa. Kalau kita orang yang punya kuasa, kita wajib menggunakan kekuasaan kita karena kalau kita memang punya kuasa seperti itu. Contoh, dia aparat negara misalnya, baik itu kepala desa atau gubernur atau apa, dia punya kekuasaan untuk memaksa orang wajib sholat, punya kekuasaan untuk melarang orang mengharamkan minum khamr atau narkoba, wajib dia lakukan, harus dilakukan. Jadi ada tahapan-tahapannya. Kalau dia bisa melakukan dengan pekerjaan, dengan sikap, wajib itu dilakukan. Kalau tidak bisa, dia orang biasa misalnya, kalau tiba-tiba dia ngelarang, gak akan digubris atau gak akan ada faedahnya, atau bisa membahayakan dirinya. Pengedar narkoba misalnya, kalau dia gerak sendiri, dia yang bahaya misalnya. Atau keluarganya, atau harga dirinya akan dipermalukan, atau hartanya mungkin. Dia bisa minta tolong ke orang lain, minta tolong ke orang yang bisa menghilangkan kemungkaran tersebut. Atau minta tolong kepada orang yang sekiranya orang yang melakukan hal yang salah tadi bisa lah nurut. Tolong nasihati itu, dia enggak sholat. Barangkali dengan nasihat Anda orang yang disegani sama dia, bisa dia turuti. Tolong nasihati dia, dia melakukan hal-hal yang haram. Karena Anda orang yang disegani oleh pelaku, mungkin bisa nurut. Seperti itu. Dan ini bukan termasuk membuka aib orang, dan ini bukan termasuk apa? Bukan termasuk ghibah. Ini boleh karena digunakan untuk kemaslahatannya dia sendiri. Jadi harus sesuai dengan kemampuan kita, apa yang bisa kita mampu. Kalau dengan pekerjaan, dengan sikap, dengan paksaan kita tidak bisa, level selanjutnya adalah menggunakan lisan. Paling nggak kita nasihati dengan mulut. Tidak boleh seperti ini. Dinasihati ini tidak benar, ayo sholat dengan cara yang baik. Kita katakan, minimal kita katakan di hadapannya, Allahumma in hadza munkaron fa azilhu. Kita katakan, kalau selama kita bisa mengucapkan, tidak ada apa, tidak takut apapun, kita ucapkan di hadapannya.
Dan kalau ini masih tidak bisa, menasihati dengan lisan tidak bisa, karena takut kalau nanti kita nasihati, dia orang yang punya apa, punya kuasa misalnya, orang yang melakukan tidak benar ini, bisa membahayakan diri kita, atau harta kita, atau harga diri kita, ya kita ingkar dengan hati. Kita katakan dalam hati, Allahumma inna hadza munkaran fa'azilhu. Ya Allah, sesungguhnya ini adalah perbuatan yang mungkar dan aku mohon untuk dihilangkan. Dan ingkar dengan hati ini adalah level paling lemah dalam keimanan. Menunjukkan kalau kita hanya bisa ingkar dengan hati, menunjukkan bahwa iman kita masih lemah. Nabi Muhammad SAW bersabda, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyiru biyadi." Karena siapa melihat dari kalian kemungkaran, hal yang enggak benar, orang ninggal sholat, orang edar narkoba, lakukan perubahan dengan tangan kalian, dengan sikap, dengan pekerjaan. Fa'ilam yasati fa'bilisani. Kalau enggak bisa, dengan mulut, dinasihati, diomongi, minta tolong, laporkan ke orang yang bisa. Fa'ilam yasati fa'bikolbi. Kalau enggak bisa, dengan hati. Hadza ataful iman. Dan ini adalah iman yang paling lemah. Allah Subhanahu wa taala yaqul kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Fa idza lam taf'alu intafat 'ankum al-khayriyyah. Idzan man la ya'muru bil ma'ruf wa la yanha 'anil munkar fala khayra fihi. Fa inna man ra'a munkaran waradiyahu man ra'a haram waradiyahu farrida bil haram haram warrida bil ma'asiyah ma'asiyah wal'iyadu billah wal'iyadu billah. Fa'in tanabbah al-insan ala dhalika fa'innahu kathiran ma yagul wa yuwaswis lishaytan khususan libaadi talabat al-ilm. يقول الله سبحانه وتعالى لا يضركم من ضل إذا اهتديتم, لأنه ما يفهم معاني القرآن فيقول خلاص نحن اهتدينا الحمد لله, نحن ما نجي حرام, ما نعمل حرام ولا نترك واجبات, خلاص خليه لا يضركم من ضل. نقول يا أحمق يا غبي, أنت لن تهتدي إلا إذا أمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر. فانتبه لا تفسر القرآن بهواك فيذلك الله سبحانه وتعالى. فإن لم تعلم فاسأل أهل العلم يرشدونك إلى الصراط المستقيم صراط الرؤوف الرحيم محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الله سبحانه وتعالى berfirman كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Kalian ini adalah sebaik-baik umat yang mana kalian memerintahkan kebaikan dan mencegah dari kemungkaran. Jadi kita mendapatkan level, kita umatnya Nabi Muhammad ini dapat level khairu ummah, salah satu adalah karena amar ma'ruf dan nahi mungkar. Jadi konsekuensinya, kesimpulannya, orang kalau tidak amar ma'ruf dan nahi mungkar berarti dia kehilangan status umat terbaik ini. Orang yang tidak amar ma'ruf nahi munkar berarti dia tidak punya kebaikan. Bahkan kalau kita melihat orang maksiat, kita ridho dengan maksiat tadi, kita punya andil. Ridho kita sama dengan maksiat. Kalau kita melihat orang yang melakukan hal yang haram dan kita ridho, rela dengan perbuatan haram tersebut, kita punya andil. Keridhoan kita dikategorikan juga hukumnya haram. Dan banyak orang yang berdalih, kenapa enggak mau amar ma'ruf nahi munkar? Dalil. Dalilnya apa? Al-Qur'an. Apa dalilnya? La yadurukum man dhalla idza hadaitum. Secara makna terlek dari ayat ini, la yadurukum, tidak membahaya buat kalian, man dhalla, orang-orang yang tersesat, idza hadaitum, ketika kalian mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Ini makna dasar dari ayat ini. Orang yang enggak paham tentang ayat ini akhirnya beranggapan, ya sudah, selama kita mendapatkan hidayah, kita tidak usah mempedulikan orang-orang yang sesat. Tidak akan membahayakan bagi mereka, kesesatan mereka. Nah, ini salah satu was-wasnya syaitan
was-wasnya setan, bisikan setan kepada kita, kepada santri-santri yang pahamnya setengah-setengah agar tidak mau amar ma'ruf nahi mungkar. Kata beliau, "Hei, orang yang tolol, makna dari ayat itu adalah kalau kamu tidak amar ma'ruf dan nahi mungkar, sak berarti kamu boleh mendapatkan hidayah. Idah tada itu, salah satu mana idah tada itu, yaitu kalian amar ma'ruf dan nahi mungkar. Kalau kalian tidak amar ma'ruf dan nahi mungkar, berarti kalian belum idah tada itu." Nah, ini makanya kalau kita tidak paham tentang sesuatu, tanyakan kepada ulama. Sehingga kita akan mendapatkan petunjuk dari mereka menempuh jalan yang ditempuh oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yajibu tarku jami'il muharramat shaghiriha wa kabiriha, wajib jami'il muharramat, wajib alaihi tarku. Fa innaka in tarakta imtithalan uthibta ala dhalika. أما ترك المعصية إلا حياء يستحي من هذا، لو ما حد ما يفعل المعصية ما يثاب على تركها، أو ما قدر، هو ما قدر أن يشتري خمر ولا مخدرات ما يثاب على تركها، لكن تركها خوفا من الله امتثالا لأمر الله سبحانه وتعالى، هذا يثاب. طيب ترك المحرمات جميعا صغيرها وكبيرها، سواء كانت محرمات ظاهرة كشرب الخمر والمخدرات والزنا واللواط وغير ذلك، أو باطنات كالعجب والكبر والرياء والحقد والحسد، كل هذه معاصي من الكبائر في القلوب، واجب تركها كما سيأتي بيانها إن شاء الله في آخر هذا الكتاب. ونهي مرتكبها واجب، إذا رأيت من يرتكب شيء من المحرمات، يفعل شيء من الزنا، شرب الخمر، المخدر، واجب أن تنبهه على ذلك وتنصحه. ومنعه قهرا منها إن قدر عليه، وإلا ما قدر عليه ما عنده أو خاف على نفسه وجب عليه أن ينكر ذلك بقلبه، ومفارقة موضع المعصية تبتعد. ليه؟ لأن اللعنة تنزل على محل المعصية، فكل من حضر فيه تصيبه اللعنة، أي من رحمة الله والعياذ بالله، فتفرق تبتعد عنها ولا تجلس في مكان تنزل فيه اللعنات، وحرص أن تجلس في الأماكن التي تنزل فيها الرحمات والبركات فتصيبك، حتى وإن كنت مذنب فتشملك المغفرة وتشملك الرحمة، لأنك جلست المجلس تتنزل فيه الرحمات والبركات فتتحول من الشقاء إلى السعادة، من المعصية إلى الطاعة ببركة مجالس الخير. أنت تتعرض لرحمة الله، لكن لو جلست مجالس الشر، محل شرب الخمر، محل المعاصي، محل الغيبة، محل النميمة، فحينئذ أنت تتعرض للعنة الله. فإذا نزلت اللعنة على ذلك الموضوع، نزلت على كل من حضر، فيتحول لو كان من الخير ينتقل يكون من الأشرار. بالعكس، لو حرصت على مجلس الأخيار تكون من الأخيار وتتحول إلى الخير، فحينئذ تكون من الأخيار وإن كنت أنت من الأشرار. إذا غمرتك الرحمة تتحول من طريق الشر إلى طريق الخير. مصنف عبد الله بن مسلم الطاهر لجوم جلسان ويجب ترك جميع المحرمات. Wajib bagi orang mukallaf tadi, orang yang sudah balig dan berakal, untuk meninggalkan semua hal yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Dosa apapun, keharaman apapun, kecil atau besar. Dan orang kalau meninggalkan haram dengan tujuan benar-benar takut kepada Allah, benar-benar melakukan perintah Allah untuk meninggalkan keharaman,
baru dia dapat pahala. Adapun orang meninggalkan haram karena malu, dia tidak dapat pahala. Atau meninggalkan keharaman karena tidak mampu. Dia sebenarnya ingin minum khamar atau ingin mengkonsumsi narkoba, karena tidak punya uang akhirnya dia tidak apa, tidak mengkonsumsi narkoba. Ini tidak dapat pahala. Tidak mendapatkan pahala meninggalkan keharaman. Yang mendapatkan pahala itu kalau dia melakukannya, meninggalkan keharaman tadi dengan tujuan murni menuruti perintah Allah Subhanahu wa taala. Dan muharramat ini, keharaman-keharaman ini bukan hanya keharaman yang zahir, tapi juga keharaman yang batin. Hal-hal yang diharamkan secara zahir, yaitu tadi khamar, zina, sodomi atau yang lainnya. Atau keharaman-keharaman yang batin sama wajib dijauhi. Seperti contohnya riya, melakukan amal karena makhluk, bukan karena Allah SWT, hikat, dendam, hasud, iri, dengki, sombong, ujub. Nah, ini semuanya dosa-dosa besarnya hati. Sama, harus kita jauhi. Seorang mukallaf harus menjauhi dosa-dosa seperti ini. Dan pembahasan ini akan dibahas nanti di akhir kitab tentang dosa-dosanya hati. Selain kita wajib meninggalkan muharramat, kita juga wajib memperingatkan, melarang orang jangan sampai melakukan hal-hal yang haram. Sama seperti tadi, sebagaimana perintah kepada kewajiban. Kalau kita mampu melarang orang untuk meninggalkan hal yang haram, kita wajib. Kalau kita punya kuasa, wajib memaksa dengan kuasa kita, wajib menggunakan kekuasaan kita. Sama, sesuai levelnya. Kalau hanya bisa dengan lisan, ya dengan lisan. Kalau hanya bisa dengan hati, ya dengan hati. Sama seperti tadi, wajib ingkar kalau melihat hal-hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan juga kita harus menjauh dari tempat maksiat tadi. Kita melihat kemaksiatan, kita nasihati, kita usahakan untuk hilangkan. Kalau tidak bisa, dinasihati pakai mulut. Kalau tidak bisa, ingkar dengan hati dan kita menjauhi tempat maksiat tersebut. Kenapa? Karena tempat maksiat itu tempat turunnya laknat dari Allah Subhanahu wa taala. Laknat itu maksudnya jauh dari rahmat Allah. Ditolak dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Itu maksudnya laknat. Orang melakukan maksiat, itu tempat untuk melakukan maksiat itu menjadi tempat turunnya laknat dari Allah. Kalau orang berada di tempat tersebut, dia juga akan ikut mendapatkan laknat dari Allah Subhanahu wa taala meskipun dia bukan orang yang melakukan dosa. Dan usahakan kita berada di tempat-tempat kebaikan, tempat-tempat yang dijadikan amal taat. Karena tempat-tempat taat, tempat-tempat kebaikan, ini adalah tempat turunnya rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita berada di tempat tersebut, kita akan mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala meskipun kita seorang pendosa. Kita banyak dosa, hadir di tempat-tempat kebaikan akan dapat cipratan rahmat. Berkat cipratan rahmat ini akan bisa merubah seorang yang awalnya pendosa menjadi orang yang baik. Orang yang asalnya celaka menjadi orang yang orang yang beruntung berkat cipratan rahmat ini. Sebaliknya, kalau orang menghadiri atau datang atau berada di tempat-tempat maksiat, dia akan mendapatkan cipratan laknat yang akan merubah dia yang asalnya dia orang baik menjadi orang yang buruk. Nasallallahu alaihi wasallam. Fal haram ma tawa'ada Allah murtakibahu bil 'iqab wa wa'ada tarikahu bis thawab imtithalan. Ada thawab intalak imtithalan. Ma huwa idza 'ind an-nas ترك الحرام يخلو من المتقين وإذا كذب بعد عن عين الناس ما بال برؤية رب الناس وذاك من المنافقين لأنه يخشى الناس ولا يخشى رب الناس والواجب الذي في فعل الثواب وفي تركه العقاب هذا الواجب وتقوى الله هي ممتثلة كاملة في ماذا؟ في امتثال أوامره سبحانه وتعالى
واجتناب النواهي، هذه التقوى، التقوى التي هي زاد المؤمن من الدنيا إلى دار الآخرة. بماذا يتزود؟ ليكون له في قبره نور، وفي حشره نور، وفي نشره نور. تقوى الله سبحانه وتعالى. أما الذي يتقي الله أمام الناس أو عند من يعرف، وعند من لا يعرفه لا يخاف من الله، فذلك هو النفاق والعياذ بالله، نسأل الله العافية والسلامة. ينتبه الإنسان، كثير من يرى منكر لكنه لا ينكره فيقع في سخط الله حيث أمكنه ذلك. كان سيد من السادة ألب علو في حضرموت رأى أحد السلاطين يأكل في نهار رمضان، فغار على شرائع الإسلام وجاء قال له: إيش هذا المنكر؟ تأكل في نهار رمضان؟ ما تخشى الله؟ ونصحه، فغضب عليه السلطان ثم أرسل إليه قال: 8 أيام إن لم تزل من هذه البلاد وإلا قتلتك. فقال له السيد: وأنتم 8 أيام لك 8 أيام تخرج من الدنيا كلها ما هم من البلاد. فلأنه على حق. فلما مضت 8 أيام نودي بموت السلطان وسلم من أذى ذلك السلطان الظالم، لأنه ما أنكر من شأن مال ولا جاه ولا منصب، لكن أنكر ذلك غيرة على دين الله سبحانه وتعالى. هذا يفوز العبد بالأجر والثواب من مولاه سبحانه وتعالى. فاحرص دائما على كل عمل ترضي به مولاك، واجتنب كل عمل يبغضه الله ويبغضه رسوله ومصطفاه محمد بن عبد الله، تفز برضا الله سبحانه وتعالى. الله يوفقنا واياكم فعل الطاعات وترك المحرمات، ويغفر لنا ولكم الذنوب الماضيات، ويوفقنا لاكتساب حسنات جديدات، ويحول حالنا وحالكم من حالة سيئة إلى حسنة، ومن حسنة إلى أحسن، ويبارك لنا ولكم في الأوقات والأقوات، ويصلح الله سبحانه وتعالى الأبناء والبنات يعشقون الطاعات ويعشقون العلوم النافعات بجاه النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم سيد السادات. Perkara haram adalah perkara yang Allah menjanjikan siksa bagi orang yang melakukannya, dan Allah menjanjikan pahala bagi orang yang meninggalkannya karena nurut, bukan karena malu atau yang lain. Murni karena nurut kepada Allah baru dapat pahala. Adapun orang, kalau di hadapan orang banyak dia meninggalkan hal yang haram. Tapi kalau jauh dari pandangan orang, dari pandangan manusia, dia melakukan hal yang haram. Dia malu kepada pandangan manusia, tapi tidak malu kepada pandangan Allah, Tuhan para manusia. Ini namanya orang munafik. Orang seperti ini dia meninggalkan haram tidak dapat pahala. Makanya hati-hati. Kalau di hadapan orang ya hanu takwa kepada Allah Subhanahu wa taala, meninggalkan maksiat. Tapi kalau sendiri atau jauh dari orang atau dekat sama orang-orang yang memang sudah dia kenal, dia akrab, dia melakukan hal yang haram. Ini namanya tanda-tanda orang munafik. Jadi bukan bagian dari takwa. Takwa itu meninggalkan apa sih takwa itu? Takwa itu meninggalkan seluruh yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mengerjakan hal-hal yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala.
Ini takwa. Ini yang akan jadi bekal seorang mukmin. Dengan bekal takwa ini, di kuburan kita di kuburan nanti akan bercahaya. Ketika dibangkitkan nanti bercahaya. Di hari kiamat nanti mendapatkan cahaya. Penuh dengan cahaya. Bekalnya apa? Bekalnya adalah takwa. Adapun orang yang seperti tadi dijelaskan, orang munafik tadi, ciri-ciri orang munafik tadi, takut di hadapan orang, tidak takut di hadapan Allah, ya, tidak dapat apa-apa. Makanya hendaknya kita hati-hati. Kalau salah satu bagian dari takwa, ya tadi, kita mengingkari kemungkaran. Kalau ada orang melihat mungkar, kita ingatkan, kita nasihati, kita tegur. Ada sebuah kisah dari Sayyidatuna Ali Ba'alawi. Suatu ketika di bulan Ramadan di siang hari, dia melihat seorang sultan, pemimpin, orang yang punya jabatan, makan di siang hari bulan Ramadan. Akhirnya ditegur sama Sayyid ini. Gimana ini? Siang hari bulan Ramadan kok makan? Ini mungkar ini namanya, ini dosa. Ditegur. Akhirnya si sultan ini, si penguasa ini marah, enggak terima dengan si Sayyid ini yang menasihati dia. Kata si penguasa ini, kamu saya kasih waktu 8 hari. Kalau dalam waktu 8 hari kamu enggak keluar dari tempat ini, dari wilayah saya, kamu akan saya bunuh. Kata si Sayyid tadi, balik mengancam. Kamu 8 hari bukan hanya keluar dari daerah ini, kamu justru keluar dari dunia ini. Padahal diancam sama si Sayyid ini. Dia tidak takut, kenapa? Karena dia melakukannya lillahi ta'ala. Dia nasihati bukan karena ingin disegani agar ingin didengar orang-orang bahwa dia pemberani. Tidak, niatnya lillahi ta'ala. Dia tidak takut sama sekali. Akhirnya benar. Begitu lewat 8 hari, ada pengumuman si pemimpin ini, si raja ini meninggal dunia. Ini karena dia mengingkarinya lillahi ta'ala. Tidak niatan untuk kewibawaan agar dia disegani orang, dipandang orang. Niatannya lillahi ta'ala. Ketika dia membela agama Allah lillahi ta'ala, dia akan dibela oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka usahakan kita berusaha untuk melakukan hal-hal yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dan berusaha menjauhi hal-hal yang membuat Allah murka. Niscaya kita akan mendapatkan keberuntungan dan ridhonya Allah Subhanahu wa ta'ala. Semoga Allah Subhanahu wa ta'ala memberi petunjuk kita agar kita bisa mengamalkan taat dan meninggalkan maksiat. Semoga Allah Subhanahu wa ta'ala mengampuni dosa-dosa kita yang telah lalu dan meningkatkan derajat kita. Semoga Allah Subhanahu wa ta'ala memindahkan keadaan kita dari keadaan yang buruk menjadi keadaan yang baik, dari keadaan yang baik menjadi keadaan yang lebih baik. Semoga Allah Subhanahu wa ta'ala memberkati waktu-waktu kita sehingga waktu kita bermanfaat digunakan untuk beribadah dan meningkatkan kedudukan kita di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan semoga Allah Subhanahu wa ta'ala menjadikan putra-putri kita putra-putri yang berkah, menjadi orang-orang yang rindu terhadap rutinitas-rutinitas kebaikan, menjadikan mereka orang-orang yang rindu terhadap ilmu berkat keagungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن البلاء اكفنا البلاء قبل نزوله من
الملائك فينا البلاء قبل نزوله.